Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ka troh rumoh, bunoe bak jalan. Kru seumangat keu mandum bansa lôn. Terus tateruskan geutanyoe lagée program FB Syeki Gam tiep malam. Teuntée geutanyoe saling tasilaturahmi, tadiskusi teuntang peue-peue nyang jeuet tabahas teuntang peusoalan kondisi di Aceh. Karena pakon lôn, peukheun lôn siarkan tiep malam, nyoe ibarat geutanyoe silaturahmi, na nyang ka meuturi ngon gohlom meuturi, na nyang ka lheueh deungoe, na nyang gohlom deungoe. Jadi tiep malam nyoe tapeugah peusoalan Aceh bék bosan-bosan. Teuntée nyoe keuh nyang sangat penting geutanyoe taserukan revolusi antara MoU Helsinki nyan, menyerah dengan melanjutkan perjuangan sinambong indatu, yaitu Aceh Merdeka. Jadi nyang lôn sampaikan sabe pilihan jih. Peu kheueh geutanyoe ka nyaman, ka jeuet lagée-lagée nyoe mantong, teuntang menyerah Aceh lam MoU Helsinki, atau geutanyoe hana tateurimong lagée nyan mantong pilihan. Jadi, nyoe kheueh nyang lôn bi peunerangan-peunerangan pakon lôn seubut MoU Helsinki nyang menyerah. Nyan nyang sering lôn sampaikan. Dan kiban keutika geutanyoe hana tateurimong MoU Helsinki nyan menyerah. Jadi nyan nyang sabe lôn jelaskan. Jadi kon berarti lôn provokasi, kon berarti lôn, peukheun hana setuju, hana galak Aceh terjadi kondisi nyang damai. Jadi meunyoe damai, lôn kira hana manusia nyang hana galak, mandum galak. Tapi nyang jeuet peusoalan, geutanyoe nyoe na saboh peujuangan panyang nyang keureubeuen bansa 30 ribée. Di dalam peujuangan nyan janji geutanyoe, sumpah geutanyoe adalah merdeka. Nyan nyang jeuet keu peusoalan. Pakon kemudian, diak mumat jaroe maksudnya, sebagai bukti, sebagai tanda yak menyerah. Nyan nyang tapersoalkan, sementara ureuëng nyang menyerah nyan dipeugah kon menyerah. Nyang menyerah nyan dipeugah nyan damé. Nyoe kheueh nyang sabe lôn sampaikan alasan-alasan bahwa MoU Helsinki nyan menyerah disebabkan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang sabe lôn sampaikan, syedara-syedara. Jadi meunyoe memang seubahagian cit ka galak lagée nyan. Apalagi memang barokon hantom muprang, memang teuntara-teuntara, watée ka damé, maksud jih ka na toe Peuti Muzakir Manaf, toe ngon Malik Mahmud ka jeuet keu panglima. Cit galak that jih. Laju jih ka jeuet lagée nyan mantong. Jadi peusoalan jih, uroe nyoe bansa Aceh nyang keureubeuen 30 ribée dan geutanyoe lam seujarah bahwa bansa Aceh nyoe taperjuangkan Aceh nyoe beukeumbali lam geunggaman geutanyoe keumeurdekaan dan keudaulatan. Nyan adalah revolusi 1976. Dan nyan adalah saboh cita-cita bansa Aceh nyang ka tapahami siap geutem maté, siap geutem meukeureubeuen harta dan segala macam, meurepée-repée bloe beudé, meurepée-repée dalam segala hai untuk tujuan jih adalah keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan nasional Aceh. Jadi kemudian uroe nyoe ternyata nyan disia-siakan mandum. Jadi nyan mandum keureubeuen, nyang para syuhada, nyang ploh ribée, nyang teuntara, nyang masyarakat nyan sia-siakan. Kemudian awaknyan cok-cok mangat, dan rela troh watée, bahasa Aceh, troh watée yak menyerah. Nyoe nyang jeuet keu peusoalan nyang geutanyoe bahas. Jadi nyoe kon keuinginan lôn keudroe, sidroe. Nyoe adalah keuinginan tanggong jaweueb darah. Nyoe adalah tanggong jaweueb seujarah bahwa bansa Aceh geutem siribée goe geutem maté, nyang gobnyan han geutem geupeugah jeuet keu bansa lamiet. Siribée goe geutem maté, nyang gobnyan han geutem meunyeurah. Nyan dalam seujarah. Siribée goe geutem maté, nyang gobnyan han sagai-sagai geutem talo prang. Nyan lam seujarah. Dan nyan wali Allah yarham Teungku Hasan di Tiro na saboh pernyataan geupeugah, ingon geutem 1000 goe maté, ipada jeuet keu lamiet Indonesia inan. Jadi nyan adalah realita nyang lôn sampaikan. Kemudian pakon sampai geutanyoe jeuet lagée nyoe? Item menyerah, kemudian ditem peutalo prang, lheueh nyan bansa Aceh seungab. Nyoe baru hadir. Hadir lôn, hadir ureuëng luwa nanggroe, baik nyang ASLF, baik nyang geupeugah hun-hun, baik nyang geupeugah aneuk murid wali, didikan wali, geutampil lom. Geutampil lom bahwa nyoe persoalan menyerah nyoe berarti dipeungeut bansa, bahwa persoalan dipeutalo prang nyoe dipeungeut teuntara-teuntara, bahwa persoalan dimumat jaroe nyoe, nyoe saboh kondisi nyang sangat menyakitkan. Padub na bansa Aceh syahid. Padub na bansa Aceh psikologis rusak, apa, mengganggu atau menjadi saboh situasi yang menyakitkan, trauma dan segala macam. Lheueh nyan awaknyan mangat-mangat lagée hana beban di. Lagée hana beban sapeue-sapeue, dijak menyerah. Jak koh beudé, jak peububarkan teuntara, jak peububarkan sistem perjuangan adalah simbol negara, lambang negara, nyan dipeububar mandum. Ha, lheueh nyan awaknyan dijak ureuëng nyang peugah droe ureuëng didikan wali, meuntroe wali, ureuëng nyoe rela awaknyan jak seumah merah putih. Rela awaknyan jak cok jabatan bak RI. Rela awaknyan, peue kheun, tega lah siji dipeugot kondisi Aceh nyoe, jak peutamong lam NKRI. Nyoe nyang sabe-sabe lôn bi penerangan, penjelasan, seumoga ureuëng droeneueh bék keunong peungeut sepanjang masa. Nyoe kheueh nyang sabe-sabe lôn sampaikan. Menyangkut revolusi, kampanye revolusi, nyoe hak bagi geutanyoe. Karena lôn merasakan nyoe harus lôn pakat mandum bansa Aceh untuk menyatakan sikap bahwa bansa Aceh nyoe han geutem talo prang. Bahwa bansa Aceh nyoe han geutem akui bahwa Aceh nyoe menyerah lam NKRI. Dan bansa Aceh nyoe umum jih nyang takalon geuanggap nyang menyerah nyan dianggap damé untuk kembali kepada politik menuntut merdeka. Ternyata nyan hana. Maka oleh sebab nyoe tabilah, taevaluasilah peue seubab bansa Aceh uroe nyoe sampai hana merdeka. Nyoe nyang lôn peugah, bahwa geutanyoe nyoe gohlom tapahami bahwa nyoe ka beda jameun. Setiap ka beda jameun, berarti ka beda kondisi politik, ka beda situasi politik, ka beda menyangkut dengan cara geutanyoe bergerak. Nyoe ka beda dengan masa-masa nyang awai. Maka oleh sebabnya uroe nyoe geutanyoe nyoe harus mempunyai tiga karakter beuna lam jiwa geutanyoe. Bunoe ka lheueh lôn sampaikan bak duek-duek jép kupi, nyang saboh adalah geutanyoe karakter beutateupeue droe, nyang geuwali meunan cit peugah. Beutateupeue droe itu saboh bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat. Nyan adalah geutanyoe identiti droe, identitas droe sebagai bangsa, kon bangsa provinsi, kon rakyat provinsi. Berarti geutanyoe rakyat saboh bangsa nyang na lam sejarah, bangsa nyang gagah, nyang hebat, nyang punya kekuasaan se-Asia Tenggara, malah Amerika setara gitu, Inggris setara, Belanda malah ipakat muprang gitu, tingkat Belanda. Lalu nyan apalagi nanggroe Arab, Turki, nyan gitu saboh kebesaran saja. Berarti negara yang diperhitungkan daripada ribuan negara yang na di dunia nyoe. Tapi geutanyoe jeuet keu lumboi limong, dalam limong besar tu inan. Arti jih nyoe beutateupeue droe tu, beutatamong karakter nyan. Bék jeuet keu bangsa lamiet, bék jeuet keu bangsa nyang lagée nyoe, bangsa provinsi. Bék peugah ka jeuet lagée-lagée nyan mantong kamoe. Nyoe cara-cara seumike lamiet. Nyoe cara-cara seumike ureuëng nyang hana di dalam tanggong jaweueb darah. Karena hana karakter keuacehan. Nyan saboh. Nyang keudua, nyoe kana jameun uroe nyoe kana modernisasi, kana teknologi, ka tateupeue hanjeuet lé meusom-som bahwa bangsa Aceh dalam kondisi inoe, walaupun tapeugah barokon nanggroe hebat, tapi beutateupeue bahwa geutanyoe nyoe nanggroe nyang na di Aceh uroe nyoe huköm Indonesia. Berarti NKRI, pat mantong neutinggai. Tinggai di Aceh, NKRI. Lôn tinggai Jawa nyoe, di Jakarta, NKRI. Di Medan, NKRI. Di Papua, NKRI. Pat mantong nyan diklaim di Indonesia saboh nanggroe NKRI. Nyoe harôh taakui. Harôh beutateupeue nyan. Maka beuna karakter nasional. Arti beutateupeue diri tanyoe nasional. Masalah geutanyoe ingin tateubiet droe dari nasional, nyan laén persoalan. Tapi beutarasakan nyan. Makna jih, geutanyoe dalam perjuangan nyoe beuék taceugah dilée cara bergerak secara nasional. Arti bék melanggar hukum. Lôn termasuk bahagian daripada warga Indonesia, lagée saban watée lôn di Australia. Lôn warga negara Australia. Tapi lôn peubuet terhadap perjuangan. Nyoe nyang uroe nyoe bansa Aceh hana geutarasakan nyan. Nyang geuteupeue, "Oh, lôn ureuëng Aceh. Nyoe lôn adalah saboh bansa nyang rayeuk." Tapi dinoe hana geuteupeue nyan di Aceh nyan provinsi. Maka meunyoe nyoe gohlom tarasa, hana tateuoh posisikan droe teuh di saat geutanyoe bergerak. Akhé jih, geutanyoe sempit cara seumiké. Dan bacut-bacut droe tapeugét permusuhan. Nyan permusuhan, musoh indatu droe Jawa, musoh indatu nyoe, nyoe, musoh. Jadi, akhé jih droe tabangun permusuhan meusigom donya nyoe. Kenapa kah? Hana tateupeue, hana tatanom karakter uroe nyoe nyoe adalah dihadapkan oleh Indonesia dalam penggerakan nyoe. Maka lôn pakon lôn peugah, gerakan revolusi bék dengan cara-cara pelanggaran hukum. Gerakan kampanye revolusi bék dengan cara-cara kekerasan. Gerakan revolusi bék cara-cara anarkis. Bahwa gerakan dilindungi oleh hukum. Hukum tu hukum Indonesia. Karena lôn warga negara Indonesia. Berarti lôn menggunakan hak untuk mengeluarkan pendapat, pikiran, nyoe nyang lôn maksud beuna karakter nyan. Beuna karakter. Meunyoe nyoe ka tateupeue, ka tateuoh jalankan. Meunyoe tajalankan meunoe melanggar hukum, meunyoe tajalankan meudeh melanggar hukum. Geutanyoe hana tabangun kebencian deungon gob. Beurangkasoe bansa-bansa dunia hana tabong kebencian. Nyan berarti ka dua boh karakter beuna bak jiwa tanyoe, baru jeuet tatamong di dalam penggerakan perjuangan di garis depan, jeuet tatanggong jaweueb, jeuet tateuoh jalankan. Nyang saboh treuk, geutanyoe beutatanom karakter tanyoe lam jiwa tanyoe adalah sebagai bansa dunia. Sebagai bansa dunia. Jadi arti jih geutanyoe nyoe tateupeue droe teuh kiban keuadaan udeb uroe nyoe, baik secara lokal nyoe, secara karakter bansa Aceh, karakter nasional, baru tateupeue droe teuh. Semoga kuat untuk tabergerak untuk menuntut hak kemerdekaan setelah geutanyoe taposisikan droe teuh atau bansa dunia. Jadi hana fanatik geutanyoe, hana ortodok geutanyoe. Cara seumiké ka luwah. Jadi, oh, ban tateubiet u Malaysia, rupanya aturan peraturan Malaysia meunoe. Tateubiet Singapura leubeh beureuséh lom. Jadi, taeu lom aturan-aturan gob, hana gob ipeugöt permusuhan, meuseujid na cit gob. Teumpat seumayang na cit gob. Lam WC, peue kheun, rest area di gob, kadang-kadang meuseujid lagak-lagak that, gleh-gleh that. Nyoe geutanyoe beutafungsikan geutanyoe sebagai bansa dunia. Berarti hana lé mindset geutanyoe ortodok. Hana lé geutanyoe nyang na lam ulée tapeugöt keubencian. Hana lé lam ulée tapeugöt permusuhan deungon suku bansa gob. Ngon agama gob jeuet keu lawan geutanyoe. Ngon ureuëng hana paih seumayang ka jeuet keu lawan geutanyoe. Ureuëng hana paih bahasa ka jeuet keu lawan geutanyoe. Nyan geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang mantong sipike ortodok. Maka ketika geutanyoe pakon hana merdeka Aceh, karena geutanyoe lam ulée peugöt permusuhan sabe-sabe, tabangun kebencian sabe-sabe. Akhé jih hana sempat geutanyoe tapike kiban cara untuk tapeumerdeka Aceh. Nyoe bukti nyang lôn sampaikan. Nyoe bukti nyang lôn sampaikan, syedara-syedara lôn, bahwa meubuat uroe nyoe Aceh hana merdeka karena ulée bansa Aceh nyoe selalu geupeusempit gerakan. Karena ulée bansa Aceh nyoe sabe-sabe geumita permusuhan, u mandum geumita permusuhan. Bék tapeugah ngon bansa gob, bék tapeugah ngon suku gob, bék tapeugah ngon agama gob, ngon sesama bansa droe teuh mantong, hanya beda teumpat tinggai ka jeuet musoh. Hanya beda cara penyampaian ka jeuet keu musoh. Nyoe nyang teujadi. Nyang saban-saban saboh agama, saboh Islam tu, beda cara menggunakan Islam nyan ka jeuet keu musoh. Kiban cara keuneuk bergerak untuk kepentingan perjuangan. Ngon soe lôn, karena u mandum tamita cara bermusuh. Nyoe persoalan yang harus neupahami, syedara-syedara lôn. Jadi lagée nyan keuh peungantar lôn ilée, berarti nyoe beuna lhée boh karakter. Bila geutanyoe ingin Aceh nyoe merdeka. Meunyoe hana tagunakan lhée boh karakter, apalagi peumimpin-peumimpin nyang dong ikeue seumaken ortodok bacut-bacut, nyan jih ka jeuet keu nyoe, nyoe jih ka jeuet keu jih. Nyan jih peue peugah haba peujuangan tinggai di Jawa, tinggai di Jakarta. Hana geuteupeue tinggai di Aceh saban cit, nyan NKRI. Tinggai di Medan NKRI cit. Oh jih ka meunoe, hai geutanyoe di dalam Indonesia nyoe teuntée apa kheun, berinteraksi dengan administrasi negara Indonesia, KTP. Geutanyoe peureulée tapeugöt akun bank, peugöt KTP. Geutanyoe peureulée tajak u luwa nanggroe, peureulée paspor. Geutanyoe peureulée, nyan geutanyoe adalah geukheun administrasi nyang hanjeuet tahindar. Mutlak nyan, meuikat nyan. Meunyoe seandai jih geutanyoe kon warga negara Indonesia, itu ilegal taduek inoe. Nyoe jeuet persoalan. Ho nyang tajak hana jeuet. Tapi menyangkut dengan perjuangan, nyan keu dilindungi oleh undang-undang. Baik nyan resolusi PBB dan nyoe keuh pemahaman nyoe nyang gohlom dimengerti. Jadi ban tadong foto ngon polisi, nyan peue peugah-peugah perjuangan. Sian polisi jih, sian ini jih, sian itu. Nyan cara pike ortodok. Jih ban tadong foto ngon TNI, karena bak tampok peue bak bandara, peue bak warung kopi, peue keu bak kanto awaknyan bak tajak, wih, jih peue peugah-peugah mereka. Jih sajan awaknyan. Jadi geutanyoe uroe nyoe hana tapeugöt saboh pertahanan. Beda. Beda watée meuseujih ka jeuet keu negara geutanyoe. Tapi antara negara Aceh dengan negara Indonesia prang jih. Nyan mungkin beda cara menganalisa. Tapi uroe nyoe geutanyoe kon antara negara Aceh ngon negara Indonesia. Tapi geutanyoe antara negara Indonesia dengan geutanyoe bangsa Aceh. Nyang mantong tarasakan droe sibagoe bangsa, tapi nyan NKRI. Beda, pasti berhadapan dengan nyan. Jadi nyoe keuh cara seumike nyoe tu harus beubeutôi-beutôi geutanyoe nyoe bisa tatempatkan saboh kondisi-kondisi tu, baru geutanyoe na keukuatan. Mana na? Ha? Laju-laju seungkak di bak jalan tu. Hana jarak. Ha, nyan harôh neupaham syedara lôn, nyoe kon berarti geutanyoe nyoe ban ka tapeugah meunan, ka hanjeuet lé tapeujuang teuhadap mereka. Oh, kon Teungku. Iji peujuangan na aturan, na peunggerakan. Jadi cara cok mereka kiban yang diatur oleh undang-undang, berarti lewat kekuatan people power. Apabila geutanyoe rakyat, nyan syarat dunia nyan. Apabila kita menyatakan bangsa dalam sejarah na merdeka, berarti rakyat tersebut harus menyuarakan hak merdekanya. Uroe nyoe di Aceh hana lé, seungab keudroe. Apalagi setelah terjadi MoU Helsinki yang dimenyerah. Jadi bangsa Aceh ka mangat ngon bupati, ngon gubernur, ngon keuchik, ngon piléh-piléh DPRA, DPRK. Pat alasan geutanyoe tapeugah uroe nyoe na perjuangan di Aceh? Pat? Hana lé Teungku. Oh, na ureuëng luwa nanggroe. Oh, gobnyan geupeugah-peugah keudroe geutok, boh na. Tapi nyang syarat jih toh. Oh, mandum na ureuëng meunyoe tapeugah bak ureuëng Aceh, "Droe peue merdeka?" "Oh, merdeka." Bék peugah-peugah merdeka, tapi lam kama merdeka sidroe di rumoh. Ha, merdeka bak warung kopi sidroe, sidroe-droe, sidroe-droe, jeuet-jeuet sagoe tatanyong mandum merdeka. Tapi nyan hana jiteupeue oleh bangsa donya. Meunyoe tapeugah merdeka sidroe-droe, tapi baru jiteupeue oleh bangsa na aksi, na reaksi bahwa geutanyoe nyoe saboh bangsa nyang sabe-sabe tajak sampaikan, tajak lakée pertolongan, bantuan, dukungan bak bangsa donya. Nyoe kheun peureulée, nyoe cara-cara nyang hana rayeuk risiko. Pakon hana tatem? Nyoe nyang habéh ilap dia. Pakon hana tatem nyan? Karena gohlom tamiliki lhée boh karakter bunoe. Karena geutanyoe tapakai karakter ortodok. Meunyoe tapeugah bangsa Aceh, meunyoe kon bangsa Aceh, ngon bangsa Jawa payah tapeugah bangsa Aceh. Igoe hana jiteupeue bangsa nyan. Nyang jiteupeue bangsa nasional, ya Indonesia. Hanjeuet peugah nyan. Oh, hanjeuet peugah harôh bangsa Aceh. Kiban cara takomunikasi? Ha? Ban tapeugah bangsa laén ka nyang ka kon lé ureuëng Aceh. Hana beutôi nyan. Ini itu segala macam. Nyan kheun pola-pola sempit, pola-pola ortodok. Nyoe contoh nyang ka pernah lôn terangkan sabe-sabe. Meuseujih droe tajak dari Aceh, tajak u Medan. Di dalam pelabuhan Medan, bandara Medan, di sinan na Cina, na Batak, na Jawa, na segala macam. Ternyata nyang peubloe barang-barang dum atau tiket-tiket geutanyoe atau tamong-tamong inan, mandum pakai bahasa Indonesia. Karena geutanyoe saking fanatik that buta terhadap, oh, ikeh han kutem peugah haba bahasa Indonesia. Umat han kutem. Tatanyong dalam bahasa Aceh, igoe hana jiteupeue. Hana loloh itu, sampai tinggai pesawat tu. Karena dia fanatik. Tapi nyang lucu, geutanyoe jeuet watée nyan. Até geutanyoe meusti jeuet tapeugah haba sampai loloh jak keudeh troh u Singapura deh. Karena tagunakan selain meunan tadeungoe gob laén peugah haba basa laén, ka beungéh teuh. Peue peugah nyan, peue nyang peugah merdeka, merdeka. Tapi kan peugah basa Keulayu. Nyan aneuk basa Keulayu. Nyan aneuk basa Indonesia. Aneuk gobnyan, aneuk tanyoe jeuet. Nyoe kheun munafék. Nyoe kheun geutanyoe hana karakter yang bisa menempatkan sesuai dengan kondisi. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Oh, kamoe di Australia, kamoe di Denmark, aneuk peurunoe basa Aceh. Kon lagée ureuëng droe, basa Aceh hana jeuet lé. Kiban mai ureuëng droe hana neujak saho, i rumoh tok inong na Aceh, droe na Aceh, saho hana neujak, otomatis aneuk dan neupeuhaba basa Aceh. Treb-treb jeuet nyan. Hah? Hana jak saho inan i rumoh-rumoh yue puta-puta inan. Sedangkan i kamoe, lagée lôn, inong ku Jawa, inong ku awak Jakarta. Jadi aneuk lôn, lôn kutinggai aneuk sabe i rumoh. Ngon mai, lian lingkungan bahasa Indonesia. Hah? Dan ijak bak sikula bahasa Indonesia. Otomatis bahasa Aceh hana lagée taharab geutanyoe jeuet, eh, Teungku. Nyan lingkungan. Meunyoe singoh kana neugara Aceh, ilôn kupo meusti keuluwarga u Aceh, kana ilôn pun kana rumoh i Aceh, bisa saja aneuk lôn akan jeuet bahasa Aceh. Meunyoe hana aneuk lôn, cuco lôn jeuet bahasa Aceh. Jadi bék troh bak bahasa jeuet keu masalah nyoe. Pajan cara tapeumerdeka? Oh, hana nyan, meunyoe peugah droe peujuang, phon beujeuet bahasa Aceh lé. Ha? Beutateupeue seujarah ilée. Beutateuoh seumbahyang nyang paih ilée. Beutateuoh beuet ilée. Mandum nyan beujeuet ilée. Kiban kureueng ideh di teungku-teungku dui nanggroe, nyang carông-carông jeuet beuet, carông-carông kitab, tapi peunjajah pretek tok di Aceh. Peungkhianat pretek tok di Aceh. Nyan kon peusoalan, Teungku. Nyang peusoalan geutanyoe adalah na cara cok meurdeka. Di awak ideh luwa nanggroe hana jak tanyong peue jeuet beuet atawa hana jeuet beuet. Nyang peunteng syarat phon bunoe. People power pun na. Nyata sikap bansa na meurdeka. Nyan ilée phon. Peue keuh na jeuet beuet hana jak tanyong. Karena itu urusan ngon dunia, kon urusan ngon akhirat, urusan ngon dunia. Masalah dunia. Masalah tanyoe ngon Allah, ngon Allah. Masalah tu akidah, akidah. Nyoe nyang lôn sampaikan bacut syedara lôn. Pakon lôn cuba buka cara seumike Teungku. Sayang that bansa Aceh. Mupake bak peubeda-peubeda, na ureuëng pake ilue bacut keutat, ka jeuet masalah. Neugara nyang dijajah han jeuet keu masalah. Ha? Nyoe inoe meunan, meunan na igob kadang roh iduek dua-duaan nyan, ka tapeugah kafé, ka peugah hana lé beutôi, aneh itu lah macam. Nyang peunjajah ureuëng neugara teugohlom na, nyang u mandum dijajah harta benda dicok mandum dikuet, nyan hana masalah. Nyoe keuh nyang sabe-sabe lôn kalon di Aceh. Lôn seudeh that lôn kalon. Watée lam diskusi, oh, ka hanco that Aceh. Hana lé jalan agama Islam syariah hana lé. Nyoe ka kon lé nyoe. Nyan syedara lôn di Aceh nyan dari ayunan ureuëng syiek geutanyoe nyoe mandum syariah Teungku. Nyang jok syariah nyoe keu Indonesia geutanyoe Aceh Teungku. Bék talakée syariah bak Indonesia Teungku. Nyang talakée adalah kedaulatan, kemerdekaan nyang tajok keu awaknyan. Nyoe masalah Aceh nyan syariah Teungku. Walaupun syariah na syurga na neuraka Teungku. Allah geupeugöt syurga dan neuraka nyan, nyan arti jih ka geupotensikan, ka geukondisi, ka geuteupeue lé Allah bahwa akan na nyang tamong lam neuraka walaupun jih tinggai di Aceh, walaupun jih tinggai di Arab, walaupun jih tinggai barangkapat. Teutap nyan na Teungku. Masa Rasulullah na Teungku dua. Jadi geutanyoe bék tajak peuabéh watée, tajak luweue keutat. Ha, harôh pakai rok. Bah meunyoe tapeugah lucu-lucu, ka lucu je. Peue, meunyoe luweue keutat, kadang meunyoe tanyoe na ureuëng agam nyang meuseujid ingin jak, nyoe lakée meu'ah, nyoe, meuseujid hana peureulée lôn peugah nyoe. Nyoe lucu bacut meuseujid. Nyoe keu lucu bacut meuseujid meunoe. Ureuëng inong ipakai luweue keutat, meuseujid hana keutat lah, luweue li lah taanggap. Nyang meunyoe basa nyoe ka keutat, anggap. Nyoe lôn kon berarti kudukong nyan. Nyoe lôn peucontoh keu funny, keu lucu-lucu lah kuanggap. Keu lucu bacut meuseujid. Meunoe. Bahwa pakai luweue keutat. Nyang saboh pakai rok. Dua ijak. Inong pakai luweue keutat saboh, inong pakai rok saboh, lhée ijak. Nyang saboh tu pakai ija krong. Ija krong. Aduh, aduh, teuke je. Baik, pakai ija krong. Jadi nyang keutat nyoe mungkin jih carông karate. Carông karate karena jiwa agak koboi bacut, anggaplah meunan. Jadi meunan toh ureuëng agam tu saboh-saboh ureuëng tuha nyan, jak perkosa. Meunan nyang luweue keutat nyan matai tendang, pap, ditendang. Leubah. Ureuëng agam nyan hana jadeh perkosa. Iji jak keudroe. Tinggai dua droe teuk. Tinggai dua droe teuk jak laén lom. Jadi nyang sidroe teuk pakai rok. Jadi ganggu lom, paham, ganggu lom siji untuk nyang na jih ureuëng ci dasar, walaupun dipakai barang apa, nyang nyoe dasar ulée hana, ulée syaitan, cetai perkosa ureuëng. Ha? Gosa. Ngeurok, kampung ngeurok, ngeuleumah ata, tamah itarik, prup, itarik laju. Ka leumah, mudah itarik ata nyan. Ka leumah ata nyan. Ka jadeh je. Nyang ija gohlom treuk, ya leubeh mudah lom, tret itarik lom maju, reuet di lom nan. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah nyan teugantung bak geutanyoe. Kon berarti lôn setujui, lôn keutat, bentuk ka salah lom, hék di lom lôn. Ban lôn tapeugah beuluwah cara seumike. Nyoe lôn peucontoh lucu-lucu. Arti jih bék tapeuhabéh watée keunan Teungku meutuah. Nyang peureulée geutanyoe peutapahami dilée, seumoga ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh nyan, keutika singoh ka na neugara geutanyoe, ka jeuet taatu atoran-atoran nyang kira-kira sisuai deungon atoran Al-Quran dan hadis. Kiban nyang göt. Jadi, mau tak mau geutanyoe ka jalan huköm di ureuëng-ureuëng inong pun, ureuëng agam pun, mungkin ka na perbatasan-perbatasan tertentu. Nyoe geutanyoe lam huköm Indonesia. Ha, teuntée na atoran-atoran nyang kadang-kadang keubijakan na bak gob. Nyoe nyang peureulée lôn pahami Teungku meutuah. Kadang-kadang geutanyoe ban gob peugöt musik, mesti hana galak tumbang jih. Ateueh, lôn teukem Teungku Daniel Daniel. Ateueh garéh lagée Teungku Syeki peugah nyan, droen peugah lagée nyan. Gob tu na cara minta salah kan. Ha, jadi meunan cit Ispani Adeni. Lôn teukem, lôn salah hana biasa fokus lôn Teungku. Tapi watée lôn bayangkan, lam bak media, kai lôn keutak lé Aceh lôn gob, ya kan? Hana deuh peue keu Islam gob, peue kon ka Aceh lôn gob. Akhé teumakot hai jak lé Aceh, ya kan? Jadi padahai perkosaan dan ureuëng nyang berpotensi berbuat zina kon karena ureuëng nyang pakai ilôn keutat. Bisa saja ureuëng nyang kureueng iman. Hana kreueh das iman droe. Jadi geupeumurah droe. Atau mungkin na kemudahan dalam diperkosa nyan. Berarti seharusnya tapageue ureuëng inong pornografi di Aceh. Nyoe teumakot bék sampai terjadi nyan. Jadi, adanya bék lôn paham nyan. Lôn nyang kon bideueng lôn tu dimanfaatkan lé gob, akan diminta kesalahan lôn, yang mungkin kesalahan segala cara akan diminta, untuk nyoe akan disiarkan lé ureuëng laén. Mudah-mudahan nyang malam nyoe lôn hana lôn hapus bagah-bagah. Karena na lôn bicara tentang ilôn keutat nyan tanyoe. Karena ureuëng tanyoe Aceh Teungku fanatik tu. Ha, jadi lôn lakée meuah ka teulanjur lôn sampaikan nyan. Ka pakon han lôn peugah nyan. Kadang-kadang nyoe keuh bak resiko nyoe bak tabuka mindset nyang ureuëng ortodok nyoe, fanatik buta nyoe. Lé nyan digunakan lom lé ureuëng-ureuëng kepentingan untuk dipeuhanco, dipakai ureuëng-ureuëng fanatik buta tu. Ya ka keu Syeki pun peugah, hana setuju jih ureuëng peugöt syariah di Aceh. Pahai lôn peugah ureuëng Aceh nyang peugöt syariah keu Indonesia. Bék talakée bak Indonesia. Kok meunan lôn peugah. Ha, hana payah lakée bak Indonesia nyan. Geutanyoe nyang peusyariah awaknyan. Peue talakée tu? Uroe nyoe neugara teuh hana lé. Kedaulatan teuh hana lé, kemerdekaan teuh hana lé. Nyan nyang teungoh taperjuangkan. Kon nyan basa lôn peugah. Nyan teuk na saja icok. Maka nyoe lôn lakée meuah, ata malam nyoe teupaksa lôn hapus, mudah-mudahan bék keuburu icok di YouTuber. Lôn meuharab bak ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na YouTuber, ata malam nyoe bék neucok. Karena ka teulanjur lôn peugah masalah nyan. Jadi, karena hék that bak tahadapi Teungku. Ban lheueh tapeugah lhée boh karakter nyoe nyang membuat Aceh hana merdeka, lé nyan na ideungoe masalah ilôn keutat bunoe, akhé jih jeuet keu masalah lom. Jadi nyoe lôn lakée meuah Teungku meutuah. Jadi nyoe ka siteungoh jeuem, kru seumangat, Yusri Taib, Daniel Daniel, Ispani Adani, nyoe lôn ka bacut hana fokus lôn peugah haba. Ka teulanjur lôn peugah nyoe malam Jumat, tapi hana masalah. Geutanyoe asai mengeluarkan pendapat yang kebenaran, walaupun nyoe gohlom iteurimong di gob, tetap tasampaikan. Jadi, hana peue. Lôn akan lôn tanggung jaweueb ketika singoh na ureuëng yang menggunakan kata-kata nyoe untuk kepentingan dihancurkan tanyoe. Karena lôn taseurah bak Allah. Allah yang lebih kuat daripada kezaliman. Allah yang bisa menghancurkan ureuëng-ureuëng yang hana göt niet göt geutanyoe. Ya, nyang poh ureuëng Aceh, ureuëng nyan cit Mukhtar. Nyang poh ureuëng Aceh, cit ureuëng Aceh. Pane mungkin gob lahé meunyoe kon na nyang dukong lam nanggroe. Beutôi that. Beutôi that, Teungku Mukhtar. Nyan jeuet, nyoe cit tuléh-tuléh ureuëng droe, tadiskusi, soe nyang tamong, tamong. Lôn sudi ban lôn woe hék. Nanti bayangkan karena lôn peugah, lôn harôh lôn siarkan siaran kampanye revolusi, man sigom Aceh, sampai beuna keusadaran bansa Aceh untuk bék lé dipeukong partai politik. Nyan tujuan tanyoe. Lheueh nyan beujeuet talakée tanggung jaweueb terhadap persoalan Aceh bak mafia-mafia padub droe nyan, dan geutanyoe tasampaikan bak donya bahwa bansa Aceh nyoe mantong keinginan geutanyoe taduek keudroe, tajalankan huköm droe. Ispani Adnani, sigoe-goe biasa nyan beuna humor sigoe-goe. Hai bak droeneuh ka nyang ék ka ék neuteurimong nyang lhée boh karakter nyan. Enteuk mai pakék saboh karakter sagai nyang ka jeuet keu bahan untuk dipeukacau. Tapi geutanyoe mandum taseurah bak Allah, karena penjelasan lôn asai bék ikoh-koh video nyoe akan jelas. Oke, nyoe hana apa. Nyoe teutap taboh dalam YouTube. Karena enteuk meunyoe hana taboh, na icok di gob enteuk, lôn kuhapus nyoe, ka hana lé bukti. Maka pakon lôn peugöt YouTube lôn, nyan saboh lôn cerita. Lôn sithon ka lôn peugöt YouTube. Lôn hana lôn teumé péng lam YouTube nyan. Nyan, karena pakon, peue kheun subscribe mantong di, penonton hana ramé. Jadi justru ata su lôn dicok ipeugöt judul nyang kreueh-kreueh, akhé jih penonton ramé. Ureuëng tanyoe nyang keu meunan galak, galak nyang buet-buet nyang meunan. Nyang ata tanyoe hana subscribe. Inonton, inonton, subscribe han. Ya meunan. Jadi akhé jih lôn hana lôn mita péng bak YouTube. Ha, tapi lôn keubah nyoe keu jeuet keu sebagai peue kheun data, dokumen. Apabila singoh saboh uroe na video-video nyang jak lapor lôn kepada pihak keamanan, lôn jeuet lôn peuleumah dasar video toh nyang jeuet keu peulanggaran lôn. Lôn na video droe lôn. Karena nyang jeuet hapus, nyang jeuet hapus lôn. Inoe nyang induk jih. Maka lôn peutamong dalam YouTube lôn. Nyoe lôn hana lôn teumé péng sinan meusiribée demi Allah. Hana lôn teumé. Bék ikira lôn dak YouTuber hana. Ha, jadi, tapi meunyoe jok, kadang jeuet keu lucu, meusti jok di YouTube peurugoe ureuëng droeneuh meusti. Nyoe kan kadang lucu ureuëng Aceh. Jadi gob ijok, igob tanyong beungéh, gob ijok. Lucu nyan. Hana utoh lé bahai kadang teuingat meunan. Jadi pu pura-pura YouTuber nyoe. Ha, nyan peugah lé. Ha, minta-minta péng, sansa até ijok péng YouTube rugoe nyan. Nyoe. Jeuet lucu. Nyang keu lôn peugah bunoe, nyang keu pakék karakter, saboh saya pakék. Ortodok, fanatik. Hana wawasan. Kan hana geujak saho. Di rumoh inan-inan laju. Baik walaupun ka u luwa nanggroe. Geujak u luwa nanggroe, tapi hana geujak saho. Di rumoh inan bak teumpat keureuja, woe keureuja inan. Hantom geuteubiet pat nyang tanyong pat address nyoe, address hana geuteupat. Hantom geujak saho. Jadi nyoe nyang teujadi syedara lakée meu'ah nyoe, maka tingkat tapeugah nyoe neutem, neusubscribe saboh lé, peulaén teumé péng lôn bacut eungkôt bloe-bloe rukok. Nyan ka geumita péng nyan. Ka geumita péng bak YouTube. Padahai itu tiep uroe tapabéh péng meuploh juta. Ratusan juta lam peujuangan, miliar kadang-kadang péng. Tapi meunan dijok di YouTube tu meusireutôh ribée, 200 ribée, ka geumita péng bak YouTube. Nyan ban teungku ortodok ureuëng nyoe. Nyoe meunyoe han ék tapeugadôh cara-cara seumike meunan, hana peue taharap mereka. Maka jih nyoe lôn bi penerangan, penjelasan, nyoe sharing dulu. Nyoe ta sharing. Lôn share wawasan, lôn share pendidikan-pendidikan apa, intelektual nyoe. Jadi geutanyoe kon lé jameun watée masa Iskandar Muda, nyan sejarah lôn peugah bunoe Aceh nyang hanjeuet tapeugadôh. Nyang keudua kon lam sejarah masa geutanyoe ka itamong lam DI TI lam masa Jepang Belanda nyang awaknyan iplueng dari Aceh talu prang tu. Nyan masa nyan beda teungku masa inoe. Masa inoe geutanyoe Aceh nyoe kon Indonesia kon diak prang geutanyoe teungku. Kon diak prang. Tajak jok bulat-bulat. Nyoe rukok di rumoh, hana ureuëng reubot rukok lôn. Lôn ajok. Ha, teungku empat rukok nyang lom na lôn kheun. Icok lah igob. Ha, atau bék rukok, rukok, moto tu. Lôn ajok moto, teungku empat moto lôn nicok keudroe mantong. Lôn pun aneuk-aneuk lôn hanjeuet ba moto. Ha, lôn pi ka tuha, nicok keudroe. Ka tajok moto. Jadi gob ka icok moto. Jadi arti jih beda. Watée masa Belanda, jak reubot moto tanyoe, ka tapeutheun, maté-maté tapeutheun. Ha? Jak reubot rumoh tanyoe, maté-maté tapeutheun, han tapi. Alhamdulillah, indatu nyoe ka peuleumah. Tapi kondisi inoe kon meunan. Negara Aceh yang berdaulat, malah Indonesia gohlom na keukuatan meudaulat, tajak jok lé tanyoe dan tapeukong Indonesia. Nyan real dalam sejarah. Nyoe kon dongeng nyan. Nyan real dalam sejarah teungku dua. Kemudian, tajak coba lom jak cok kembali dengan segala cara kheun wali. Nyoe payah tacok kembali kedaulatan dengan segala. Nyan fase nyang teungoh gagal lom. Hai bilah Indonesia, hai gob ka merasa peureulée that moto lagak that moto nyoe. Peureulée aju. Moto hantai kalon meurokon. Ka tajok moto lagak, nyan tajok, hai jok lah. Dengan segala, peugöt surat dan segala macam. Akhé jih sah moto awak nyan. Jadi nyoe keuh nyang brat that bak tacok lom moto tanyoe. Jadi kiban cit beujeuet tacok teuntée geutanyoe tapeugöt keukuatan-keukuatan, tapeuyakinkan ureuëng po moto, hai ureuëng nyang kacok moto, kajok pulang keudeh moto kamoe. Ka lheueh kapakèk 77 thon peue lom. Bah kamoe keuneuk pakèk keudroe. Meunyoe hana tapeugöt peurmusuhan, kemungkinan. Atau watée ka awak nyan nyan, ka le moto-moto laén, ka hana teumé kalon moto tanyoe lé. Jeuet tacok. Nyoe teungoh tapeugöt peurmusuhan, teuntée nyang teujadi karu. Lagée istilah Teungku di Pidie baroe peugah haba. Nyan meunarik. Ibarat geutanyoe karu, peue kheun sengketa tanoh. Ha, lé nyan geutanyoe taselesaikan sengketa taba sikin apa? Nyang na karu, meutamah masalah baru. Tapi cuba dengan cara-cara nyang göt, hai tanoh kée kucok hak kamoe nyoe. Awak teuh ka puéh deh, jak ho laén. Nyan beda, nyan kheun damé. Meunyoe lagée nyang MoU Helsinki, kon meunan. Mo-mo nyoe karab-karab ék tareubot keumbali, ijak hana meucéh kamoe, moto kamoe hana meucéh. Nyang penting ikée kabi peulaén mantong. Abi tengeng-tengeng beulagak saboh. Ipada kujak tapak. Nyoe rak kuju moto meureubot-reubot lom tu ureuëng ba moto nyan. Nyan nyang teujadi kon damé, nyan meunyeurah. Koh beudé, koh bubarkan teuntara, nyan meunyeurah. Nyan ék neupahami contoh, hai lôn beuôt that bak kubi-bi contoh meunan. Peue tapeugah umpama nyoe, umpama jih kan. Tapi lôn beuôt, tapi kadang-kadang ureuëng tengok beutabi contoh meunan. Nyoe keuh ibarat jih syedara-syedara nyoe, maka makon lam fase nyoe bék tabeuntuk, bék taciptakan peurmusuhan. Bila peureulée ngon presiden terpilih ukeue sekalipun, geutanyoe beujeuet tapeugöt komunikasi, seumoga geutanyoe beujeuet tacok keumbali Aceh. Bila peureulée, keunan, tapi kon cara meunan mantong, le that cara. Nyoe contoh mantong tapeugah. Ha, meunan keuh bék tapeugöt lé korban bansa 30 ribée nyang moto tu mantong jitajok di bak gob. Sayang keureubeuen bansa tu. Padub na keureubeuen. Maka uroe nyoe deungon cara murah. Tajak mita takeumbalikan nanggroe Aceh nyang meudoa. Hana ék contoh-contoh nyan. Takeumbalikan Aceh lagée nyang peunah tajok bak Indonesia, maka supaya geutanyoe bék le korban. Gohlom ék tatarék awak nyan, minimal hana korban bansa tu. Ha? Tetapi ketika singoh ka na cara, teuntée pertahanan jeuet tabangun. Tapi dinoe bék deungon cara-cara kekerasan. Karena ketika cara-cara kekerasan, di gob pun dibela droe Teungku. I gob kon dibela, malah le that seunjata awak nyan. Itu seunjata sikrek. Akhé jih teujadilah peue kheun pembunuhan-pembunuhan jeuet sagoe. Dibela lé rakyat, rakyat keunong. Karena apa? I gob dianggap nyoe ka takeureuja sama. Jadi nyan keuh lagée nyan syedara-syedara lôn. Lôn kira nyoe agak meuseujin anggap droeneuh hana teratur, tapi nyang göt-göt neucok mantong, tapi nyang lôn peugah sang mantong gohlom diplueng dari garéh. Insya Allah, mantong gohlom diplueng dari garéh. Karena uroe nyoe pakon taevaluasi, pakon Aceh merdeka. Geutanyoe di luwa nanggroe pun gohlom na tokoh-tokoh setara deungon tokoh donya. Gohlom na, neucak neukaron. Peue na dialog-dialog meusi. Dialog deungon neugara laén meusi, neu bak publik, heboh. Oh, ditupeue di viral meusi lagée ureuëng viral. Uma dari tokoh Aceh di Denmark sedang berdebat dengan negara peue, bicara tentang Aceh. Lé nyang tadeungoe lom dalam pembicaraan sebuah negara didukung ateueh perjuangan ureuëng hun-hun di luwa nanggroe nyan. Heboh, heboh donya. Peue na lôn nyang nyoe ka lôn ulang bacut tu. Hana taulang, hana ék neupahami kondisi. Maka lôn peugah beuna lhée boh karakter. Karakter geutanyoe sebagai bansa Aceh, karakter tu fleksibel, belom beujeuet tateurimong suku bansa gob. Karena geutanyoe nyoe kon tajak lawan suku, tapi nyoe tacok kembali kemerdekaan. Deungon beuna geutanyoe jeuet keu bansa donya. Jadi, geutanyoe beuna hubungan deungon tokoh-tokoh donya, nyang kheun bansa donya. Jadi, bék tajak duek bak donya, tapi mantong tajak meungon ngon ureuëng-ureuëng droe teutok-tok inan. Atau ngon sama-sama keudroe-droe pun hana teumeungon. Ka taduek lam kamba ngon rinong teuh, ngon aneuëk teuh inan. Beupajan jeuet tapeugah nyan sebagai bansa donya teuh. Hanya lewat u donya, u donya negara laén, tapi mindset geutanyoe gohlom jeuet tagunakan sebagai bansa dunia. Toh bansa dunia? Berarti geutanyoe na hubungan dengan, contoh miseue, nyoe lôn di negara Indonesia. Apabila singoh geutanyoe Aceh ka merdeka, otomatis lôn nyoe ka, Indonesia nyoe ka jeuet bansa dunia. Apabila geutanyoe membutuhkan saboh diplomasi bilateral, berarti di lôn mungkin aneuk-aneuk lôn ka na hubungan dengan ureuëng-ureuëng nyang na di Indonesia nyoe. Berarti geutanyoe ka na jaringan untuk tapeutamong nyan. Nyoe hai tem seumike. Oh, peue peugah aneuk nyan, ka peugah Aceh merdeka, aneuk jak sikula di Indonesia. Huh? Meunyoe peureulée peugah Aceh merdeka, jak sikula di Aceh. Ya, Aceh pih Indonesia. Oh, meunyoe kon lagée nyan, berarti teubiet. Mandum teubiet ho, soe tampung nyoe. Ka keutinggai Aceh meunan ya ju. Jadi nyoe keuh mindset nyoe keuh kadang-kadang nyang membuat geutanyoe ortodok. Jadi le that ureuëng luwa nanggroe itudoh lôn, nyoe ureuëng pakon gobnyan han idrop. Nyan cara seumike. Makon jeuet takheun tokoh donya. Pakon han idrop gobnyan? Nyan basa, pakon beurani that gobnyan? Nyan seumike. Lam dai baik, wis, mantap. Kon meunan kheun. Seorang Teungku Syeki, luar biasa. Di Indonesia geujeuet peubuet lagée nyan. Geutanyoe inoe taduek di Denmark, di Amerika, ha? Di Australia, nyang hana sangkot paut berhadapan ngon huköm Indonesia, han tajeuet peubuet sapeue. Pakon han dibalek cara seumike? Pakon han dibalek cara seumike? Nyoe ban kheun ortodok. Gohlom tamiliki lhée boh karakter. Nyoe keuh dasar geutanyoe hana merdeka, Teungku. Nyang na keureubeuen bansa, karena tagunakan pola-pola ortodok, toh pola ortodok, sabe lam peurasaan nyoe mandum gob musoh. Hana nyang kon musoh, nyang kon cit droe teuh. Ngon droe tapeugah musoh. Ngon droe teuh tapeugah musoh. Hana tapeucaya droe keudroe tapeugah. Nyoe keuh kai that. Neu ujong. Silakan kamu. Na watée bacut teuk, ujong peureulak 15 minét teuk. Cok. Nyang ka lôn cok droeneuh, tinggai neutamong. Jadi nyang keumeunan Teungku-teungku meutuah, tak dang tapreh gobnyan tamong. Semoga beujeuet geubri saboh peumaparan gobnyan terhadap revolusi. Jadi utanyoe untuk jeuet tatamong keunan, Iksan San Pidai, peugah lagée buet, peubuet lagée nyan. Sidroe meunan cit. Bék neudeungoe-deungoe mantong, Aceh nyoe ata bansa, ata droe, tanggung jaweueb. Jadi bék tayue bak gob. Beusaban-saban tapeubuet. Jadi watée tanonton nyan neupeugah lagée neupeubuet. Lé nyan di lôn meunan cit, lôn kiban cara beujeuet kupeubuet nyang gohlom kupeugah. Teuntée payah meurunoe peugah dan meurunoe peubuet. Jadi meunyoe ka na ureuëng peugah, ka na ureuëng tinggai ikot mantong. Jadi meunyoe tayue peubuet bak gob mantong, ya ju nyan puhan jalan Teungku Iksan. Jadi lôn menghimbau, mengajak. Semoga beuna keusadaran bansa Aceh, semoga beujeuet tapeubuet saban-saban. Baru ramé, baru troh tujuan. Meunyoe jeuet keu peunonton-peunonton mantong, takalon-kalon malah takalon. Ci sigoe keuneuk kalon. Troh dulu, mane troh mah. Nyoe tayue mandum hana tatem troh, han troh. Jadi, bék meunan di jalan ke, ban ta-eu na ureuëng seurukan, geutanyoe taseurukan cit. Semoga beuramé-ramé taseurukan, beuramé-ramé troh. Nyan baru ban ka troh ramé lagée masa referendum awai, nyan baru geutanyoe jiteupeue oleh dunia. Berarti MoU Helsinki nyan hana jiteurimong lé oleh bansa Aceh, karena nyan pembodohan dan pembohongan. Tapi meunyoe geutanyoe tapeugah merdeka, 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 tapi ulai hai peugah lé, hai tem lé. Gimana buat? Peue keu tapi han, karena geutanyoe pun na rasa tanggung jawab droe. Tetap tapeugah, tahimbau. Semoga bak saboh uroe beuteugerak bansa Aceh. Jadi lôn pike meunan Teungku-teungku dua, watée na mantong 10 minét treuk. Semoga mandum ureuëng tanyoe lôn kuru-kuru seumangat lagée biasa. Semoga geutanyoe mandum beuna keusadaran. Beujeuet tameurunoe lah. Semoga beuna saboh perubahan. Nyan revolusi nyan tujuan jih beuna beurubah. Beurubah mental, beurubah sistem, beurubah rezim. Nyan keuh revolusi. Nyan keuh arti daripada revolusi. Hana tagunakan dengan kekerasan. Hana tagunakan dengan anarkis. Hana tagunakan dengan bentuk bersenjata. Hana. hanya menunjukkan bahwa dua boh nyang sangat penting ilée. Talakée tanggung jawab persoalan kehancuran Aceh lam Helsinki, artinya keterlukan sikap dia. Sebagai bangsa yang merdeka dan tanoh ié tanyoe tasambung dan dua boh sagai. Nyoe taurai dari dua boh nyan, nyang MOU Helsinki berarti turunan-turunan jih yue tiek ho laén lagi. Hana peureulée kamoe nyan. Karena kamoe teupeue partai nyan peukong RI. Partai nyan hanya untuk nyang mita jabatan. Partai nyan hanya sebagai alat tempat bisnis. Partai nyan hanya untuk peukong RI di Aceh. Nyan ka sabe-sabe lôn peugah. Nyan partai. Berarti hana untông keu Aceh. Hana untông keu geutanyoe-tanyoe. Nyang untông keu ureuëng syiek droe. Nyan meunyoe na jak jok keu ureuëng syiek, atau keu droe, atau keu aneuk droe, atau nyang ureuëng toe-toe droe. Nyang laén hana. Hana. Jadi, nyan sebagai sambung konstitusi negara Indonesia di Aceh. Arti jih, ibarat perusahaan, perusahaan raya lagoe na Indonesia. Nyan ibarat. Pengurus-pengurus cabang perusahaan di Aceh. Jadi, na icok biaya-biaya dari sumber alam tu, dibagi keu ureuëng nyang koordinir di Aceh. Nyan keuh dipeugah DPRA, DPRA, DPRK, bupati, gubernur, sampai keu keuchik. Nyan keuh manajemen, manajemen negara. Jadi di Aceh nyan gohlom na pemimpin Aceh, nyang na pejabat Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh nyang siap jeuet keu lamiet. Nah, lheueh nyan dibayeue keu ureuëng nyang tem dukung seumoga awaknyan jeuet keu lamiet. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Jadi, bék neuanggap nyang neupiléh droeneuh perwakilan droeneuh kon. Perwakilan sistem Indonesia. Kon perwakilan rakyat, ya. Perwakilan hukum Indonesia, undang-undang. Jadi, watée awaknyan DPRA nyan, peue na keupeuntengan investasi. Na investasi cok harta droe lagée di Nagan Raya teungoh tinggai di Beutong Ateueh. Ha? Nyan kiban cara itamong perusahaan rayeuk, dipeugét undang-undang di DPRA, hai, keuneuk awak Mendagri. Coba kau bikin undang-undang yang bisa masuk investasi. Ha, dipeugét undang-undang. Lheueh nyan gubernur ditangani. Ijok phi awak bacut. Berarti dari anggaran ijok phi. Geutanyoe rakyat nyang teujadi hana lagée negara-negara nyang setara di Eropa. Negara ditanggung jawab terhadap lapangan kerja. Ya hana, na lapangan kerja hana. Negara ditanggung jawab pendidikan. Na, mandum payah bayeue. Tajak pesantren leubeh meuhai lom payah bayeue. Tajak bak pendidikan leubeh meuhai lom. Jadi, nyoe keuh bentuk penjajahan. Hana tanggung jawab. Lheueh nyan kesehatan ditanggung oleh negara. Nyoe Eropa, lôn di Australia, ditanggung, bebas kamoe. Sakét, hana yo tu. Hana yo sakét si. Sebab kana ureuëng bi ubat. Peue yo sakét? Sakét jih hana stres dia. Karena meunyoe sakét pun, na ureuëng jok ubat. Nyan tanggung lé. Di Aceh kiban, payah bayeue. Na siat watée hana bayeue, watée na masa phon lah, ka göt lah. Tapi lapangan kerja hana. Ya kan? Dia pun na lah. Ha, jadi kemudian rumoh ditanggung oleh negara. Ha, dijok teumpat. Lagée kamoe tinggai bak flat, bak flat nyan kheun lagée apartemen. Jadi rakyat nyan hana nyang hana teumpat tinggai. Dibri teumpat tinggai oleh negara, dipeumurah sewa jih. Dari penghasilan, geutanyoe miseue jih na penghasilan 50 juta sibuleuen. Lheueh tajok keu flat, lheueh tajok bayeue listrik, lheueh mantong sisa péng 30 juta. Karena nyan ka diatur oleh negara, nyan kheun saboh negara nyang geuinginkan oleh Aceh. Nyan Aceh awai peubuet jameun ilée. Jameun ka lheueh geupeubuet di geutanyoe Aceh jameun. Jadi, maka uroe nyoe hana lagée nyan deh. Nyang dijok keu bupati, keu gubernur. Nyan pih ijok siat. Selesai, ijerat cit lom. Dihukum cit lom singoh. Nyang kali tak ada. Jadi, nyoe keuh persoalan di gubernur nyang harus neupaham. Jadi, bék na kira na maté-maté prang fisabilillah jak dukung partai nyoe. Hana. Justru partai nyang paling paléh di Aceh nyang PA. Nyang partai paling paléh. Karena gara-gara partai nyan keuh geutanyoe pak luyak, peucah beulah, ha, deungon kong hukum Indonesia, deungon geutanyoe beudé-beudé ka takoh teuntra, ka tabubarkan, jak cok partai untuk peukong Indonesia. Nyan keuh partai nyang paling paléh sejak na Aceh. Nyan keuh partai PA. Meutamahlah partai-partai laén kok meuikot mandum paléh lagi. Tapi nyang sumber paléh nyan partai. Maka lam revolusi, kampanye revolusi, nyan ilée bék lé na bergerak meusiminét bék lé bergerak, kiban cara. Semoga nyang laén na kesadaran. Watée awaknyan hana piléh, nyan baru ka ibangkit seumangat peujuangan lom. Oh, ikée ka meunoe, ka kuék u glé lom. Ha, itu teubiet su-su nyan. Ha, jadi meunyoe tajak piléh-piléh awaknyan, awaknyan kaya aju. Ha, iteubiet su sapeue lé. Ka mangat éh bak geudong keudroe, pakai dasi, ya, ureueng dasi siblah ikat siblah hana. Ka lucu lé nyoe, malam nyoe hana kutuka malam lucu, lôn kim, tapi meunoe cit ka lôn seperti kerap jenuh lôn nyoe. Tapi karena lôn pike demi bansa lôn, hana lôn hilangkan perasaan jenuh nyoe. Ha? Maka semoga kampanye revolusi nyoe lôn peugah nyoe, meunyoe han ék cit tagerak keukuatan rakyat lagée harapan, ha, beutroh ureueng meujuta, minimal bansa Aceh meujuta hana lé piléh-piléh partai nyan. Nyan nyang sangat penting. Atau peutajak tapi top mandum. Nyan kali saboh ka sering tapeugah. Karena ilôn kadang-kadang watée lôn bayangkan, lôn mantong, lôn woe keunan u Aceh, habéh lé péng 10 juta, 20 juta. Pernah lôn 100 juta habéh péng, péng pribadi. 100 juta lôn pernah habéh péng. Ha, untuk lôn jak pakat gerakan nyan. Ha? Nyan pernah watée 2021. Malah itudoh lôn meunoe, itudoh lôn meudeh. Nyoe nyang buat tong jenuh. Tapi karena nyoe tapeubuet lillahi ta'ala, karena Allah dan demi bansa, demi harkat, gadôh lé keujenuhan. Lôn manusia biasa. Watée lôn bayangkan, padub na péng tu habéh dari thon 78, hana tarasa, meusiribée dari MoU Helsinki. Nyang na habéh teulaju. Igob, nyan peuté-peuté si Malik, ya, Muzakir, hana habéh péng awaknyan. Hana habéh péng, cit tanyong, padub na habéh péng awaknyan. Gob mandum jok péng. Awaknyan rasa. Watée tabayang tu manusia jenuh tu cit kadang-kadang. Tapi watée tabayangkan lom kiban pengorbanan para al-syahid, Teungku Abdullah Syafi'i, nyang ka geukeureubeuen droe, geutinggai keuluwarga dan ngon keuluwarga keureubeuen. Ha? Kiban tabayangkan. Hana seubanding tu mantong udeb, walaupun habéh harta. Igobnyan Teungku Abdullah Syafi'i harta geuhabéh, nyawöng geuhabéh. Kiban pengorbanan. Meunan cit Panglima Pang Isa Daud dan seterusnya. Nyoe meunyoe lôn jelaskan, nyoe ka serius lom. Nyoe peureulée lôn jelaskan, bacut watée ka teuingat keu teuntara-teuntara. Nyoe hana lé khém, watée ka lôn ingat teuntara. Ingat TNA GAM, TNA inong roh nyoe hana lé yum. Nyoe ilôn hana lôn khém lé. Nyoe ka teuingat keunan. Lôn eu lom rakyat hana lapangan kerja, nyoe hana lôn khém lé. Na ci bayangkan uroe nyoe, baik Al-Syahid Mansur Wilayah, hana lôn sebut satu persatu. Ulama, teungku, kiban syahid, bak geupeutheun marwah bansa. Mangat-mangat awaknyan jak meunyeurah, jak mat jaroe. Seandai jih na Teungku Abdullah, seandai jih na Ishak Daud, hana akan teujadi. Karena nyoe adalah panglima-panglima nyang fi sabilillah jihad dan syahid. Geutem maté 1000 goe geutem maté daripada jeuet keu labu. Tapi nyan peureuté-peureuté nyang na inoe nyan, nyan jeulaih Teungku, peureuté peungkhianat Panglima Tibang. Nyoe nyang lôn maksud, pakon ureuëng droeneuh seungab? Pakon hana neubayangkan kiban panglima droe nyang syahid dan rakan-rakan droe nyang syahid? Pakon hana neupeutimangkan? Mangat-mangat awaknyan jak koh-koh beudé bansa, akhé jih teuntra teulantar. Soe na tanggung jaweueb? Soe na tanggung jaweueb? Pakon nyoe hana ék neupaham? Hah? Pakon? Malah nak peusalah keu lagée geutanyoe nyoe nyang saban-saban korban. Pakon? Peue nyang neunikmati hana lé prang? Nyan nyang peureulée neusampaikan. Iji lam peujuangan nyan korban geutanyoe mandum asai tujuan beutôi. Kon tajak khianati daripada korban. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, syedara-syedara lôn, bansa lôn meusigom donya. Jadi akhé jih, peue nyang harus lôn sampaikan lom, ka habéh bahan lôn sampaikan. Nyang penting ureuëng droeneuh, dari 240 boh video ka lôn peugöt di dalam YouTube. Nyoe neusipeureuk keumbali keu ureuëng-ureuëng laén, neupeuramé, ha? Neupeuramé. Seumoga su-su lôn nyoe, walaupun kadang-kadang han ék lé lôn tamah su, nyan mandum ka leungkap teuntang peusoalan Aceh. Tapi kadangkala ilôn han ék lôn theun, watée teuingat ureuëng droe hana lôn kalon ureuëng droe, atawa lôn hana neukalon lôn, lôn kadang-kadang meurasa seudeh. Kareuna hana soe nyang geusuek lé ureuëng droe, hana teupat lé peugah kadang-kadang. Nyoe keuh lôn, lôn teupeue that, siat ureuëng telepon lôn. Na nyang klik, hana teunoe peugah. Tapi ho dum peurasaan nyang laén, ho dum nyang laén. Pakon han geutem peugah? Lôn ingin that lôn kalon bak video-video beuserentak. Lôn tanggong jaweueb apabila na peue-peue nyang meunyangkot deungon penyampaian-penyampaian nyoe, lôn tanggong jaweueb. Asai bék neupeugöt penyampaian deungon kekerasan. Asai bék neupeugöt penyampaian deungon angkat senjata. Nyan nyang bék. Nyan lôn peugah tapi. Tapi meunyoe untuk tahimpon droe teuh bansa Aceh bansigom donya bak saboh teumpat untuk tanyatakan droe secara tanpa kekerasan, lôn tanggung jaweueb. Lôn tanggung jaweueb syedara lôn. Jadi bèk teumakot, neupeugadôh urat teumakot. Neupeugadôh, neupeugadôh. Karena bansa Aceh kon bansa nyang teumakot. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe. Jadi lagèe nyan mantong, tinggai 5 menit teuk sagai. Sabe bak ujong, sabe mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah. Sekalian takeunang, tameudoa, taniet bak geutanyoe phon keu ureueng chik teuh nyang ka geutinggai. Al-Syahid nyang ka geutinggai tanyoe, ka geutinggai teuntra-teuntra nyang gagah-gagah uroe nyoe, ka disia-siakan. Na nyang tinggai aneuk yatim dari ubit inoe ka rayeuk. Malah uroe nyoe kajak peutamong mindset untuk jeuet regenerasi untuk peukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan keuh partai politik, nyan regenerasi sambung menyambung untuk jak peukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan keuh hasil produk MoU Helsinki. Maka MoU Helsinki adalah saboh sistem menyerah yang teratur, yang akan sambung menyambung hak lé bergerak ureueng dalam pemikiran ideologi Aceh Merdeka, karena ka dipeugöt sistem pengkhianat. Nyan keuh partai-partai nyan akan menjamur. Maka uroe nyoe karena partai Teungku, karena partai ini, karena nyan sumber pun adalah lam partai PA. Nyoe harus paham. Nyan keuh adalah regenerasi nyang peukong Indonesia di Aceh. Nyan keuh regenerasi. Jadi mandum teungoh diciptakan, semoga bansa Aceh nyoe beugadôh mindset cara seumiké merdeka. Peue peugah? Ka jeuet meunoe kamoe. Hana peue pakat-pakat lé kamoe peugah merdeka nyoe merdeka. Kasih tu. Ka nikmat lam Allah sendiri. Hana dikaru, hana bagi lagi. Nyan keuh teungoh dimita Allah. Semoga aneuk-aneuk geutanyoe, al-khusus aneuk-aneuk syuhada nyang na meudarah daripada perjuangan, nyan teungoh disak ie lam ulèe di awak-awak nyan. Nyan keuh jipeutamong lam partai uroe nyoe. Peue peugah? Nyoe cara cok merdeka lewat partai Teungku Meutuah. Bèk lé tameu'en senjata, nyoe keuh lewat partai. Hana jipeugah bahwa partai nyan adalah saboh sistem untuk meutamah regenerasi untuk peukong Indonesia di Aceh. Nyan hana jipeugah. Nyang jipeugah dihim bendera untuk akan lewat tapeujuang lewat partai. Hana lé tapeujuang lewat beudé. Hana jipeugah nyan adalah saboh politik untuk peukong huköm Indonesia di Aceh. Hana jipeugah nyan. Nyan adalah saboh dewan untuk melahirkan undang-undang nyang peugadôh mindset untuk freedom, untuk Aceh merdeka. Nyan hana jipeugah. Nyoe keuh teungoh, maka nyoe keuh hadir lôn. Lôn peugah Teungku Meutuah. Lôn peugah lagèe na bahwa nyan keuh sumber masalah nyang keuh lahirnya PA. Maka ureueng droe payah neumeusumpah ban seluruh Aceh untuk hentikan PA uroe nyoe. Hentikan PA uroe nyoe. Nyoe tabi pengadilan. Semoga awaknyan beupungoe kali nyoe sigoe. Nyoe payah neusurukan mandum ban seluruh Aceh. Baca Al-Fatihah. Semoga beumeutamah beurani. Beumeutamah beurani bansa Aceh untuk menyatakan yang benar tetap benar, yang salah tetap lawan, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh. Maka lôn surukan pada bansa lôn bansigom donya. Baik nyang di lintas barat, lintas timu, mandum ureueng droeneuh neucok saboh keusimpulan beurani bahwa peuhanco keudéh partai-partai lokal nyan keuh sumber daripada kehancuran Aceh uroe nyoe. Beuneuteupeu nyan sumber kehancuran ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe. Nyan sumber perpecahan tu yang sangat menyakitkan. Awaknyan dimeuseunang-seunang, kana jabatan, kana gaji, kana segala macam. Nyoe keuh nyang teungoh dimainkan syedara-syedara lôn. Jadi ureueng droe beuna keusadaran. Nyoe neusampaikan. Video-video nyoe neukirém mandum ureueng, lôn nyang tanggung jaweueb. Lôn tanggung jaweueb. Lôn peugah bak ureueng droe, lôn tanggung jaweueb. Jadi nyoe nyang lôn peugah na ci simak, na ci pike, peue beutôi peue salah. Na ci pike ureueng droe. Nyan mari tabaca Al-Fatihah. Phon tabaca Al-Fatihah keu aneuk bansa nyoe beubeurani. Nyoe neuniet, neuniet. Baik teungoh seumayang, lheueh seumayang, lam sujud neubaca, beubeurani bansa Aceh keumeuleueh. Talakée amphon bak Allah ateueh seulama nyoe keulalaian geutanyoe. Dan tameudoa, ya Allah, neubuka hidayah, neubuka mandum pikeran bansa Aceh keumbali. Begitu peue toh nyang salah, berarti lawan nyang salah. Begitu peue nyang beutôi, bela nyang beutôi. Nyan syedara nyang peureulée lôn sampaikan bak ureueng droe. Nyoe tabaca Al-Fatihah dan Al-Khusus kepada Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i dan kepada keluarga nyang geutinggai hana soe peureumeun. Lôn ka lheueh lôn geusaweue hana soe peureumeun. Dan kepada Ishak Daud dan keu ureueng chik gobnyan nyang ban geutinggai dan kepada panglima-panglima laén. Tabaca doa sigoe sapo, tapi hana geuteupeue lé harab. Seandai jih gobnyan mantong na, akan takalon ro ie mata meutreb-treb ketika geu-eu pengorbanan bangsa disia-siakan oleh pengkhianat uroe nyoe. Kemudian nyang weueh that lom ketika teuntara-teuntara pengikut gobnyan uroe nyoe ék ditarik oleh pengkhianat, nyan leubeh weueh lom. Baik nyan Abu Arafah, Ayah Muni, dan teuntara-teuntara laén, Teungku Bari, dan laén-laén mandum. Tabaca Al-Fatihah sigoe po, tajamak mandum teuntara-teuntara nyang gagah-gagah uroe nyoe. Tajamak, teutempatkan lam syeuruga Jannatun Naim. Tabaca Al-Fatihah lalu. Dan nyang geutinggaikan teuntara-teuntara, tapeuseumangat keumbali, tameudoa beuseumangat, bèk lé na urat hana mangoh, hana meu'oh, bèk lé na urat teumakot-teumakot, tamong beurani, tatamong lam revolusi. Nyang tameudoa, teuntara agam, teuntara inong, mandum baca Al-Fatihah, mandum tabaca, hana cara laén. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Hana cara, taseurahkan bak Allah. Hana lé cara. Bèk neuseurah bak lôn, lôn hana daya upaya, hana daya tanpa pertolongan Allah, tanpa geutanyoe bersama-sama. Meunan cit syedara lôn, tabaca lom doa Al-Fatihah keupada ureueng-ureueng di luwa nanggroe nyang ka geupeugöt-peugöt buet, beuna keucerdasan, beuitamong karakter-karakter donya, beuna itamong karakter-karakter bansa, beuna itamong karakter fleksibel nyang jeuet geubangun hubungan deungon mandum bansa di donya. Bèk geuciptakan peurmusuhan. Bèk tapeugah ngon bansa gob, ngon bansa droe ciptakan peurmusuhan. Bèk geupeugah-peugah lé bansa droe lam ngieng. Di luwa nanggroe bèk geupeugah lé bansa droe lam ngieng. Kareuna ka dipeumeunyerah, akhé jih hana beurdaya. Tabangkét lewat revolusi. Nyan tameudoa keu hon-hon di luwa-luwa. Tameudoa seumoga ureueng-ureueng di luwa nyang beuteuha, beuteubuka hidayah, beugeutem meusaboh ilèe lam revolusi mandum untuk tatulak partai-partai nyan adalah penjahat nyata di Aceh. Nyan leubeh bahaya daripada penjajah. Nyan keuh awak-awak nyan, syedara-syedara. Uroe nyoe ka keunong virus lom keu teungku-teungku ka geupeugah partai. Nyan pat sumber jih phon, syedara-syedara lôn mandum. Mari geutanyoe baca Al-Fatihah sigoe-goe sapo. Dan keupada droe teuh uroe nyoe nyang ka sadar, tapeutheun keusadaran nyoe beubeutôi-beutôi istiqamah. Beutôi-beutôi jeuet sebagai pelopor revolusi nyang ka muphom-muphom dong di garéh depan, fisabilillah, siap jihad dan syahid, syedara-syedara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, merdeka, merdeka, merdeka. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Sabe-sabe syedara lôn. 12 jaroe di ateueh ulèe. Lôn manusia biasa. Lôn manusia biasa. Hanya keinginan untuk lôn berbuat baik untuk bansa lôn, di mantong na sisa umu lôn. Tapi mungkin na salah-salah kata-kata atau hana sesuai lagèe pikiran ureueng droe, neupeusempurnakan ulôn, karena lôn masyarakat. Apabila na salah, 12 jaroe ateueh ulèe, lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe. Nyang tujuan lôn adalah untuk kepentingan bansa, hana kepentingan pribadi dan keluarga lôn, syedara lôn, meumandum kepentingan bansa. Dan meunan cit ureueng-ureueng droe sabe-sabe bak ujong nyang neukheun keu lôn, neufitnah lôn, macam neupeuteubiet lam pikeran droe nyang negatif-negatif terhadap lôn. Seusunggoh jih lôn ka seuring that lôn peugah, nyan fitnah keutika hana data, hana bukti, hana dokumen, hana nyang jeuet neusampaikan, neupeuleumah peue nyang neusampaikan, nyang neufitnah lôn, maka nyan dosa paleng rayeuk, syedara. Maka walaupun ka lagèe nyan, 12 jaroe lôn, lôn teurimong meu'ah ureueng droe pandang, hana payah lakèe sekalipun lôn peumeu'ah ureueng droe. Karena lôn teupeue kon ureueng droe nyang rayeuk salah, ya, walaupun ka neufitnah lôn, tapi nyang raya that salah dari segala salah, na kheueh salah si Malik dan Muzakir Manaf nyang ka dikhianati perjuangan, nyang ka disia-sia aneuk yatim dan nyang ka disia-sia tentara-tentara agama, nyang ka disia-sia daripada cita-cita para syuhada. Nyan leubeh rayeuk masalah pada nyang laén. Maka ureueng droe lôn bayangkan paleng ubit. Maka lôn peumeu'ah sigohlom lakèe meu'ah syedara lôn. Maka roh hana sangkot paut sosa ureueng droe lôn. Awai lôn peumeu'ah syedara. Lagèe nyan mantong lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.